okasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag nga aldaw kada kayo amin patpat mi nga agad-adal, naganak ken amin ang makaimatang iti daytoy ang naisagan na eleksyon. Siraragsak kami ang mga awis kada kayo dito'y DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siyak ni Teacher Nick, Temestroyo amang kadwa kada kayo, iti daytoy may katlo nga episode ti Araling Panlipunan iti may katlo at tukad. Iti daytoy nga episode intayo adalen ti dagiti nagbaliwan ken nagtultuloy a progreso ti probinsya. Ita nga aldaw, ti eleksyon tayo ket naibasar ti most essential learning competency natatalakay ang mga pagbabago at nagpapatuloy sa sariling lalawigan at kinabibilangang rehiyon. Kalpasan daytoy eleksyon, manamnama mailawlawag dagiti nagbaliwan ken panagtultuloy a panagprogreso ti probinsya ken ti pakaybilangan nga rehiyon. Sakbay arogyan tayo, mangisagana iti notebook wenno papel, ken lapis, ken nagdingeg ang nasayaat tapno maendingan ti leksyon tayo. Nakasagana kayo no bing? No nakasagana kayon, rugyan tay nga ruden. Anya dagiti banag ang nagbaliw iti probinsya tayo. Anya nga tamet dagiti banag nga agtultuloy ang makitkita pay laeng inggana ita. Ti panaglabas ti panawin, gagangayen dagiti paspasamak iti maysa a lugar. Dagitoy a pasamak ket mabalin amang ted baliw ti pakasaritaan. Nasayaat man, wenno madi, iti nagbaliwan da abunga, nang ted baliw lat daytoy, ada dua-dua a nakaybati ti pakalaglagipan iti tunggal umili. Intayuman nga rod may samaysaen dagiti nagbaliwan iti probinsya tayo. Ti umuna ang nagbaliwan ti bukod tayo a probinsya, dagiti struktura ken aglawlaw. Anya dagiti nakitayo ang nagbaliwan dagiti pasdek, kalsada ken struktura iti probinsya tayo. Adda kadi makitayo asaan pay nagbaliw? Naaramid manipod kadagiti na duma-duma nga materyales dagiti struktura ken pasdek kadagiti probinsya. Adda dagiti naaramid manipod iti kawayan. Addamet dagiti naaramid babaen ti semento. Kaaduan dagiti pasdek idi ket saan anangato. Ngem ita ket adun tinagdadakkel ken nangangato a pasdek. Dagiti materyales an aramat kadagiti pagtaingan ket nagbaliw payen. Saan laeng nga dagiti pasdek tinagbaliw? Dakkel pay tinagbaliwan na dagiti kalsada? Rangtay? Ken dabduma pay nga struktura ti probinsya tayo. May kadua ang nagbaliwan ti probinsya tayo ket populasyon ken dagiti tattao. Ti may katlo ang nagbaliwan ti probinsya tayo ket dagiti pagpasyaran. Ti bukod tayo a probinsya ket nabaknang ti agkakapintas a pagpasyaran a daydayawen dagiti adu a turista. No saludsuden nyo dagiti nagannakyo kadagiti mabigbig a lugar a pagpasyaran idi, sigurado nga adda maibagada. Makita tayo pay kadi dagitoy iti probinsya tayo. Kitaen dagitoy baro a lugar a mabalin a pagpasyaran ti probinsya tayo.
Dagitoy dagiti baro a pagpasyaran tatta. Baluarte, the heritage city of Vigan. Dancing fountain, ken dagiti old Spanish houses sa Calle Crisologo. Floating cottages ti Sinait, Bell Tower ti Bantay, ken Canyao Heritage and Forest Park. Ti Bustanar Scenic View ti Santa Maria, ken ti nakapinpintas a Pinsal Falls. Ti San Esteban ket addaan met ti maun ko na a fish sanctuary. Ken ti Vitales Villas ti Santiago a mauawagan a Santorini of the North. Sea of Clouds ti Quirino, Banao Resort and Water Park ti Syudad ti Candon. Napasyar mo ka din dagitoy nga kakapintas sa pagpasyaran? Adda ka di kasta a pagpasyaran idi? Dagiti plaza ti probinsya tayo. Adda ka di nagbaliwan da? Amuyo ka di ubing nga idi saan pay nga adu tagbuybuya iti telebisyon. Adda nga agay-ayam dagiti ubing iti tinarayan. Linemmingan ken dabdumapay. Ita, adon dagiti may ayam iti teknolohiya, ken mabuya iti telebisyon. Daytoy iti makagapo, no apay akaaduan kadagiti agtutubo, ket maayayo kadagitoy nga aramid. Si kayo bing, anya ti kay kayatyo, makiayayam, agbuya ti telebisyon, wenno agay-ayam ti computer. May kapat ken maudi, makita pa'y tinagbaliwan ti bukod tayo a probinsya, babaen dagiti aramid dagiti tattao. Mabigbigbig ti pagilian tayo, kadagiti aramid iti na dumaduma agundaway. Addaman okasyon, wenno awan. Pagarigan, adulatta dagiti pamilya ti agkukuyog a mapan makimisa iti aldaw ti Domingo. Kadagiti daddumamet a pamati, mapandamet ti iti sabali nga aldaw. May sapay ana isang sangayan nga aramid ti pamilya ket ti panang selebrar ti Paskwa ken panang sarabo ti baro a tawen. Ngem iti panaglabas ti tawen, adda dagiti pamilya ti adda amang selebrar ti baro a tawen kadagiti lugar a pagpasyaran. Sa dinuman ti ayan dayta nga okasyon, tinapateg ket si bubukel wenno kompleto ti pamilya. Adda pay kadi ambuyo nga aramid ti pamilyayo? Anya dagitoy. Nalaing ubing, sapay lakuma, ta itultuloy yo, dagiti nasayaat nga aramid ti bukod tiyo a pamilya. Laglagipen nga adda dagiti nagbaliwan, iti tunggal probinsya, ti maysa a rehiyon, kas, panakaado ti pasdek, wenno estruktura, panang papintas ken panang palawa, kadagiti kalsada, kadakkel iti populasyon, kastamet, kadagiti aramid ti tattao. Itaubing, nakita tayo dagiti nagbaliwan, ken agtultuloy a panagprogreso ti bukod tayo a probinsya. Tatta, intayuman nga rod sungbatan dagiti sumaganad nga aramiden. Umuna nga aramiden, i-drawing ti bituin no umno, bulan met no saan. Ikan kayo ti 10 a segundo, apan ang sungbat ti tunggal bilang. Umuna, ti panaglabas ti panawen, at dadagiti nagbaliwan iti na duma-duma a lugar.
When nalaing bituin tusto asungbat. May kadwa, nasayaat man wenno saan iti resulta ti pagbaliwan, nakaitadmet iti pakalaglagipan iti tunggal umili wenno probinsya. Tusto asungbat, bituin, nasiglat. May katlo, naaramid manipod iti agpapada a materyales dagiti struktura ken pasdek kadagiti probinsya. Anya tusto asungbat, nasiglat, bulan tusto asungbat. May kapat, idi panawen nga awan pay unay iti agbuybuyat ti telebisyon, iti ay ayam dagiti ubing ket tinnarayan, linnemmengan ken daddumapay. Tusto asungbat, bituin, nalaing. May kalima, at dadagiti aramid idi, amar aramid metlaeng tatta, apanawen, kas kumadagiti pamilya, nga kukuyog amapan makimisa. When husto, bituin tuumno asungbat. Intayo nga ruden ti may kadwa nga aramiden. Isurat ti en, no ti patang ket mangipakpakita ti napalabas. A, no ita nga agdama. Umuna, kaaduan kadagiti pasdek idi ket saan anangato. Tusto asungbat, en, nalaing. May kadwa, adu dagiti saan nga ammo ang masabat, gapu ti kinaadu ti tattao ti maysa a lugar. Anya tusto asungbat, A, nasiglat. May katlo, ad-ado ti panagayayam dagiti ubing, babaen ti computer wenno online games. Ti husto asungbat, A, agdama, nalaing. May kapat, adu dagiti pamilya, ket ad-adda ang mga celebrar ti baro atawen kadagiti lugar a pagpasyaran. Ti husto asungbat, A, agdama. Maudi a bilang, dagiti tattao iti aglawlaw wenno masabat ket agaam muda. Anya ti umno asungbat, nasiglat, en wenno napalabas ti umno asungbat. Naalayo metlaing ubing dagiti husto asungbat? Mano ka di tinaalayo? Very good ka no nangato ti score mo. Great job! That's it ubing. Sapay lakuma ta nag-enjoy kanada na adalyo iti daytoy eleksyon tayo.
Daytoy manen ni Teacher Nick ang mangibati ti pagsasao, ti ubing nga managbasa, adu ti maadal na. At kikita tayong tumanin ubing. Bye-bye!